Samo vidite ova lepota od tvrđave i od trava zelena. Kakva priroda. Kakve su drva zelene. Čekaj malo. Evo tamo ovaca, stado. Tipična Irska. Ovdje preko puta. Evo ovaj ulaz. To je prelijepo jedno naselje. Sve su detached houses, nove kuće koje su prelepe. Ogromne su, sa ogromna dvorišta, sređene dvorove, to je nešto prelepo. Sad smo bili ja i Alex malo prošetali tamo. Šta je, mame? Jesi pojeo biskvice? Na. Staji. Hoćeš da ustaneš? Ajde da ustanemo malo. Da šetamo malo. Ajde. Ajde idemo da zovemo tata. Ajde. Ajde, bye. Bye. Ajde, mama kaži bye. Tako. Tako, duša.